他们呢已经去今天的 festival 了，然后我是周日才去，所以我今天就自己随便逛逛。刚跟他们一起坐那个像火车一样的东西进城了，然后我们就分开了。现在我自己来这个地方逛一下，这边真的就比洛杉矶要凉快很多，而且街道也非常这种比较东岸的感觉，不太有就是洛杉矶那种房子感觉，一排一排的感觉好可爱这些房子。今天是第2天，今天呢就准备去一个博物馆，然后呢再去一下海滩这样。今天天气还蛮好的，大家可以看到，非常阳光明媚。你好。准备先去咖啡厅。从博物馆出来了之后，做了一个很重大的决定，就是本身我要继续坐公共交通去海边的，但是呢，一个是我手机没电了，再一个就是主要还就是因为我手机没电了，我就在想就是怎么样比较好，然后后来我就想还不如打车回到这个停车的地方，然后我把车开走，然后开到海边去会比较好一点。对，所以下一站就是海边。在小红书上查了一个比较适合，本来我想的是去 Ocean Beach， 就是一个普通 beach， 那我想其实洛杉矶也差不多，然后就还是决定去看看金门大桥。虽然我之前很多年前去过，但是没有特别近距离的看过，所以我在小红书上查了一个叫 Marshalls Beach 的地方，可以在沙滩上看，而且比较近，所以现在就过去。前面已经可以看到金门大桥了，但是有点被云遮住了，不知道为什么突然有一坨云要上桥了，特别多。Climbed a mountain and I turned around and I saw my reflection in the snow-covered hills till the landslide brought it down. Oh, mirror in the sky, what is love? Can the child in my heart rise above? Can I sail through the changing ocean tides? Can I handle the seasons of my life? Well, I've been afraid of changing, 'cause I've built my life around you. But time makes you bolder, even children get older, and I'm getting older too. 好了，现在回家了。我的天，现在有点过于好看了，为什么呢？
sleeves 啊。在脸上贴了一个钻。Totally cool with this. Maybe he's like. 哇，好爽！人不见了。Vlog 里面他们经常有人问你去哪儿了。那我要不要出这么想？出？美，怎么的美？有没有很给你们对比？Outfit check. Red boots. Sneakers. 睡裤。When I do it, I can't jump. I'll help you. Long. Oh my god. Hello. Come here. Hey. Oh, so cute. Oh, Mochi's here too. Mochi. Riku, come on. Let's go say hi to Anna. Hey, 倒下来一下，倒下来。I love you too. Yuna. Riri, come here. 今天终于要去了，出发。Scissors till there's nothing left.